Nangphanji abang neli Samika Cherong Pharpi. Aphrangsi birta thepi arju-ik tha. Nilip along Electricity Subdivision Power Station kapangkiji aphan kahumri. PHE pen lang angkok kapangni ningkan 38 plengdet aphi ta rat lang kejut longle. Jirikindeng pen Kheroni adak kacheleng PWD atovarpi athak ihum kalvar bak dak KAAC PWD asaikam atum theklongle. Nong 25 Nilip MAC constituency BLCC Chairman Vinson Ronghang kapinkhat ateng patumi anerlo apor Electric Subdivision Power Station kapangniji aphan adim along nangkahumri. Bangso ahut Electricity Board asaikam ahin pen Abhijit Gogoi, SDE Bokajan, Hirendra Kumar Hazarika, Feeder Maintenance Engineer lapen kejadun BJP Local Committee abarim Prodip Phangcho, BJP Local Committee amaiphu Phulson Singnar, Minority Committee chunbang Nilip Mondal Edson Teron lapen hadak arat chetongdunsi Nilip Development Block asaihem adung along kedo Veterinary asaihem aban alongsi adim jong pangthekpon. Karbi Anglong Autonomous Council keparlo PHE Rural Development Diphu WS Scheme kedamtang ningkan 1962 aningkan pen Lower Mohongdijua along lang angkro pangnidet aphi ta bangso ahavar Rongphli arat langjun longledet, lake sorkar aphan kali, kachari kethe kiding atum aphansi adai pinangkokji athe bangso lang angkro pa Rongphli arat atum aphan kedor phluk pen kejun alang kipiji aphansi bangso adim lakh lakh atangka pangjar mate panonglo tangte pini kopi alesi rat atum kelong. Athe Karbi Anglong angkang lason thakthak a-scheme pen penang an pangni do. Seta pini lahai a-scheme amo pavangve-etsi kepathu asonsi cheplangdet. Lasi prapjin pen bangso ahavar Lower Mohongdijua, Upper Mohongdijua, Majugaon, Lower Ekura arong along atum lang kejun longji aphansi tovar cholangdinglo pusi choningri athe hadak ringvel hini kethom vet ajok kejun alang kesung pensi chechak nanglo. Karbi Anglong Autonomous Council along henlo tangka ke-ongnei asaikam pulote PWD mate tovar kaselam asaikam sitame isilo. Bonta tangka do pusita tovar kaselam kechun chenai lata isilo. Bangso angthek ason ke Kheroni pen Jirikindeng adak kilometer 15 sose chot adim Koka picnic spot pen damchet mate Parsek lele aphrang a-culvert arji dingklui apor pen kevak do bonsitame PWD achokomar atum arnivangsi bangso atovar athak pen kedam kevang kacheleng atovarlo. Bonsitame alanglitum thekpon longle. Lasi bangso culvert kevak prapjin pen selamle pulo tangte monit gari kachingkoi pen apran kedamji angring thetan binonglo. Kheroni pen Rinsing Teron, News Fast Karbi Anglong. Number 25 Nilip MAC constituency angkang Silonijan pen Chokihola adak PWD atovar non anta arje chelar-o-elang. Laso amohor lake Nambor pen Koilamati malom gari kachingkoi ke-ongnei atovarlo lapen adu kekek arleng ke-ong kacheleng atovar labangso malom hingnoneilo. Tovar ke-ik seta kethok ing-ar-o ajok arve janglote longlor cheplangdet ajok kethoktang kapanaitang adim anta vakthu-et titi. Lasi bangso atovar kemesenji ke komantupo ne mo aporsi nangthanpo pusi kacheleng arat atum ningje rinti. Karbi Anglong pen Dima Hasao arat apharman Kanchas Dikom, KARSA Kra atum chelangpet pen non kedobom Parliament Winter Session kangni along pachetongdunji aphan pura atumi Diphu rongsopi pen bartanglo. Alanglitum penap Delhi rongsopi pale dampo lapen Thangthang niphai 10 arnisi Jantar Mantar along Articles 244A aputhak hadak sodak pen kachesong padoponpo. Bangso asai along kadokave bang 200 sose arat atum chetongdunsi penap Delhi rongsopi pale dampo. Hemprek aputhak chuncheti ke kachesong ingtonte pu alanglitum kemangthip ajoine aphongtin Parliament Session kangni ahut Parliament ase angtong pale dam. Pini abirta la-ansi pajutlo, dome thakme, kardom.